Pagi aku dani makai kari gulai terung cina. Terung cina. Perah mah tu cina cina enggau mau utai nya. Nang iya ai kitai. Nang iya ai. Oh, nang masuk. Lubok. Carrot ko aku. Sebedau pulai kapal kita makai kedai. Ai kung manua. Kung manua. Udah dilah. Pedas. Nah, jangan ambil pedas. Kok mana? Itu mana yang narot? Pak, kata. Rendangnya. Dah. Ni ada pedang ni hai ah. Oh, mana sos? Dah. Ada saya buka saya cabai dah. Nak mana sambal? Kita buka makan cabai ni boleh mencerahan. Berapa? Nampi tu kaban. Ah, nampi. Tersebut nama ini. Nai, tak layan lah mua de bapa hari. Tersirat gaya. Tersirat nah. Namanya, sih jangan sama aja Nama makan sama kicap boleh pusau. Ni sama kicap boleh pusau. Lu tinggal atasnya. Nah, ada aku nemu jago Cina. Aku nemu yang aku nyebutnya sama kicap boleh pusau. Lama aku nak saya kampung itu kan. Au. Pulai kita. Pulai kapal. Mayuh tempe dikemas. Kebanyakan orang di nak makan kedai tapau dah ya. Apa ini apa ini? Pagi tadi kapahai celap. Udah panas saja ga kapahai bau. Kalau saya panas. Tahu bapak itu. 3 hari itu mana panas. Ini setengah hijau punya apa jauh. Sana kape kula kape awi pergi lah. Niksa. Nah, apa kayo? Tikai. Kami pergi luar, pergi luar kan nak kasih alai semua. Ini ku nikik deh, penuhun pediah nikik pediah aku tu lagi. Saya ayu ai. Tu mau besar nyuka belak nya. Si pediah nikik tu lagi ge hintai. Tinggi mau. Oh, saya mai. Besar ai kami besar. Budai cat. Oh, budai cat. Budak icat. Dah sai mai tu. Sai mai. Nha. Gemuk mandai. Pu kasihan mak. Boleh mentah ya tu. Ni, dia ubah sebelah. Ingin apa ya kasihan anak buah. Kasihan man, kasihan. Entah mai tu saya mai udah. Dua dua tepannya dia nak keng. Sengapa mtendoi dia. Pihak kita beli cat hidup ke dia. Eh, labuah lagi labuah. Kui. Kui kui. Anduang dah eh saya memperbuat. Mutik kulit ni kek jembatan tau ku tadi. Kemaya ai suhut ke ni? Minta deh. Ha? Ai ikan ke huah ai. Huah ai tu ai ikan. Nama meda mata. Ka ke neh. Bisi enggau meh mai. Ke bula mayuh kasam sebelah dai. Kasam sebelah dai. Datai datai lalu betugas. Lalu nyadi cleaner. Masa betugas tu tadi aku nak ngambi video geng. Nang nemu ku ngambi video hari ni. Nyadi ku ngambi video masa dah tembu betugas. Pinggai dah cuci, lantai pun dah sikat, sikat ku ngapa-ngapa. Tu nya. Nang tulih sikat nau. Bus besai tinduk. Ngetu tengah hari. Nya pembantu bus besai nya security nya. Security bus besai. Wee wee. Bedengung hidung bus besai tinduk bedengung. Ooh ooh ooh. Jenak amat amat lah. Tinduk apa sigat neh. Untuk dening pemong ngabah ginti. Boleh kah? Nai. Memang makanan aku kenyang. Mak kena boleh punya tadi. Mudah kenyang. Ngaku kaya. Ukai seredah kat ninil tuai. Cari duit banyak-banyak bang. Okey. Hepa amat nya enda panjit dek. Dah ada penghepa nya. Okay geng kita nyimbi garik dulu au. Panas eh. Mengah garik tu kasar mu. Penghadai batah tu jahang dikena aku. Tu kita ngena baru hadai panah. Kita tukar makan. Ni lah. Eh. Okey geng, aku dah tembu bekemas, dah tembu nyapu. Tu mangka kulih aku mesti iya. Amat meh nadai uras. Lagi ke ngemuk ku lagi lagi ku ngemuk ditu empai ngetu dulu. Lelak meh mai sida iya. Nah deh basi. Okey lah. Bigi gahi tadi tadi baka utai pecah. Amat baka kapau tungkang pecah. Kipas sampai tuchi. Ka nuchi kipas ku pegera lusa. Tu tu kamai tu kini enda nuchi ti janggit ditu neh. Okey tembu ke nih geng. Okey cukup lelak ngetu dulu ti kita sambung baru. Ku ati ku ka ngemuk ku lagi tapi enda lantai tu kamih andau. Enda baka hari nya. Hari nya kamih agi tu ah. Okey lah geng asai ku nangka tu dulu au video kitai ungkup ke sehari tu. Terima kasih ngagai kita ti selalu ngikut aku ari pun video sampai ke ujung video aku minta ampun enti nyema bisi pengurang. Betemu baru kitai benik video next content ba channel YouTube Jelana Ambo. I love you. Thank you.